Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj przedstawiam Wam kolejny wiersz, który osobiście będę recytował. I zachęcam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania i do komentarzy. Dziękuję bardzo. Robert Haflewski. Romantyczne spotkanie. Najdroższa. Tyle lat oboje marzyliśmy o takim spotkaniu, o takiej miłości. Więc czas ten się wypełnił i poznałem Ciebie, ileż w tym mojej radości. Czekałem i śniłem o takiej anielskiej, kochanej, cudownej dziewczynie. Szczęście zawładnęło sercem moim, jak po wiekowym, słodkim winie. Pamiętam to nasze w pełni lata pierwsze takie urocze spotkanie, kiedy w pięknym lokalu pomogłem Ci zdjąć Twoje wierzchnie ubranie. A kiedy już zasiedliśmy w takim półmroku zapalonych świec do stołu, pojawił się kelner z białą przepaską i przed Tobą głowę pochylił ku dołu. Na twarzy miałaś taki delikatny uśmiech, w rumieńcach na policzkach. Wzrokiem dyskretnie wodziłaś po mnie, to niby po kafejki stoliczkach. A wielu patrzyło na Ciebie, jakoby przybyła królowa dzisiejszego balu. I błysnęło złotem, kiedy to pozbyłaś się zdjętego z cudnej szyi szalu. Tak piliśmy wtedy przednie wino czerwone, jak nektar z kielicha boskiego. Oczyma pieściliśmy siebie, namiętnie szukaliśmy miłowania spragnionego. Patrząc mi w oczy, rączkami tak delikatnymi dłoń moją namiętnie gładziłaś i dech mi zaparło najdroższa, kiedy to niebieskimi oczyma moje oczy wyścigłaś. A kiedy już wyszliśmy na uliczki, co z wzdłuż miejskiego parku biegły, cichutkie, ukradkiem weszliśmy między drzew aleje, gdzie księżyc rzucił światło bielutkie. Stanęliśmy tak po prostu przy jednej ławeczce. Tam pozwoliłaś mi objąć siebie. Ach, w świetle księżycowego blasku, to tam pierwszy raz pocałowałem Ciebie. Tak też do dzisiaj żyję wspomnieniem tej nocy, nocy tej cudnej, romantycznej, a serce jakże radosne, kiedy to udało się ująć to wszystko w poezji lirycznej. I tak bardzo cieszy wspomnienie o Tobie, co je na papier bielutki spisałem. Najdroższa, uwieczniłem Ciebie za miłość, którą z serca Twojego dostałem. Monzano, Italia, 10.12.2014 rok. Robert Haflewski. Dziękuję serdecznie.